Au sommet d'une haute montagne, là où les nuages caressaient les pierres et où les vents fredonnaient des chansons oubliées, poussait une fleur que nul n'avait jamais vraiment vue. On l'appelait simplement l'étoile des cimes. Certains disaient qu'elle n'existait que dans les rêves, d'autres prétendaient l'avoir entrevue une nuit de pleine lune, brillant d'une lumière douce et irréelle. Lina, une jeune fille du village en contrebas, avait grandi en écoutant ces récits. Depuis toute petite, elle rêvait d'apercevoir la mystérieuse fleur. Tandis que d'autres enfants couraient après les papillons ou les ruisseaux scintillants, Lina levait les yeux vers les sommets, le cœur battant d'une soif d'inconnu. Un soir d'été, lorsque la lune monta dans le ciel aussi ronde et brillante qu'un miroir d'argent, Lina sentit que l'heure était venue. Silencieusement, elle quitta sa maison endormie, emportant avec elle un simple manteau, une gourde d'eau claire et un éclat de pierre lisse qu'elle gardait toujours sur elle pour se donner du courage. La montée fut rude. La montagne semblait vivante, respirant lentement sous ses pieds. Chaque pas résonnait dans l'obscurité, accompagné du chœur discret des grillons et du souffle lointain des rapaces nocturnes. Mais Lina n'hésita pas. Quelque chose, au fond d'elle, savait que la fleur l'attendait. À mesure qu'elle grimpait, la forêt se clairsemait, remplacée par des herbes hautes et des roches blanches, baignées d'une lumière laiteuse. Le vent fraîchissait, porteur de parfums âpres et purs. Lina respirait profondément, remplissant ses poumons de cette essence sauvage qui semblait lui donner des ailes. Elle arriva sur un plateau silencieux, cerné de grands pins noueux. Au centre, un petit lac dormant reflétait la pleine lune avec une netteté troublante. Tout semblait figé, suspendu dans une attente muette. Lina s'avança, ses pas étouffés par la mousse. Ses yeux fouillaient l'ombre, cherchant un éclat, un signe. Et soudain, elle la vit. Près du bord du lac, poussait une fleur solitaire. Ses pétales, d'un blanc presque translucide, semblaient tissés de lumière elle-même. Chaque mouvement du vent la faisait frémir doucement, projetant de minuscules étincelles autour d'elle, comme un souffle d'étoiles. Émerveillée, Lina s'approcha. La fleur n'avait rien d'ordinaire. Elle paraissait presque respirer, pulsant doucement au rythme de la nuit. La jeune fille s'agenouilla devant elle, retenant son souffle, de peur de troubler ce miracle fragile. Alors qu'elle tendait la main, un éclat de lumière jaillit du cœur de la fleur, enveloppant doucement ses doigts. Ce n'était pas une lumière froide ou distante, mais une chaleur douce, une invitation silencieuse. La fleur reconnaissait sa visiteuse. Un frisson d'émotion parcourut Lina. Elle comprit, sans qu'aucun mot ne soit prononcé, que la fleur ne pouvait être cueillie. Elle n'était pas faite pour orner un vase ou faner loin de sa montagne. Elle existait pour être vue, honorée, puis laissée en paix, gardienne silencieuse de ce lieu sacré. Lina recula lentement, le cœur battant fort. Une larme roula sur sa joue, non de tristesse, mais d'une joie pure, profonde, celle de ceux qui ont entrevu un mystère sans chercher à le posséder. Le vent se leva, soulevant une musique douce, presque inaudible. Comme un murmure de remerciement. La fleur ondula une dernière fois, puis s'immobilisa, baignée dans l'argent liquide de la lune. Lina s'assit au bord du lac, la tête pleine d'étoiles, le cœur rempli d'une paix nouvelle. Elle savait qu'elle n'oublierait jamais cette nuit. Que désormais, dans chacun de ses pas, dans chacune de ses respirations, vivrait le souvenir de la fleur qui brillait sous la lune. Le lendemain matin, Lina redescendit au village, le cœur léger mais les pensées agitées. Elle savait qu'elle avait vécu quelque chose d'extraordinaire, quelque chose qu'il serait difficile de partager avec des mots. Comment expliquer la chaleur d'une lumière, la douceur d'un silence, la promesse contenue dans une simple fleur? Elle garda le secret pour elle, au début. Les jours passèrent, mais la vision de la fleur ne quittait pas son esprit. Parfois, en fermant les yeux, elle revoyait les pétales vibrants sous la lune, et son cœur se remplissait d'une gratitude indicible. Un soir, alors qu'elle aidait sa grand-mère à trier des herbes séchées, Lina sentit le besoin de parler. Elle se racla doucement la gorge, cherchant ses mots. « Grand-mère, tu crois que certaines choses sont faites juste pour être regardées, sans jamais être prises ?» La vieille femme leva les yeux, plissant ses paupières ridées, et sourit doucement. « La plupart des choses précieuses sont ainsi, ma petite. Les étoiles, le vent, les rêves. » Encouragée, Lina lui raconta son ascension, le lac, la fleur. Elle omit les détails les plus étranges, comme la lumière qui l'avait enveloppée, mais elle parla avec une sincérité profonde. La grand-mère l'écouta sans interrompre, hochant parfois doucement la tête, comme si elle reconnaissait une histoire qu'elle avait elle-même vécue jadis. Quand Lina eut terminé, la vieille femme posa une main légère sur son bras. « La montagne t'a reconnue, Lina. Elle a vu en toi une âme capable de respecter le mystère.
C'est un don rare. N'oublie jamais que certaines beautés existent pour nous rappeler que tout ne nous appartient pas. Ces mots restèrent gravés en Lina. Elle comprit qu'elle ne devait pas chercher à capturer cette expérience, ni à la prouver à qui que ce soit. Elle devait simplement la porter en elle, comme une lampe discrète illuminant son chemin. Les semaines passèrent. L'été s'effaça lentement, laissant place aux premiers frissons de l'automne. La vie suivait son cours, paisible, rythmée par les récoltes, les fêtes du village et les longues soirées près du feu. Mais au fond de Lina, une transformation silencieuse s'opérait. Elle devenait plus attentive, plus patiente. Chaque battement d'aile, chaque éclat de rosée sur une feuille, chaque murmure du vent dans les arbres lui semblait porteur de messages secrets. Un après-midi, alors qu'elle se promenait seule près d'une clairière familière, elle trouva un enfant assis en pleurs sur une pierre. Il avait perdu son chemin en ramassant des champignons et ne savait plus retourner chez lui. Lina s'agenouilla près de lui parla doucement, puis, sans hésiter, prit sa main pour le guider à travers les sentiers. Tandis qu'il marchait, elle raconta au garçon des histoires sur les lucioles, les murmures de la forêt et les étoiles qui veillent sur ceux qui écoutent. L'enfant sécha ses larmes, captivé, oubliant peu à peu sa peur. À mesure qu'ils avançaient, le soleil baissait sur l'horizon, projetant de longues ombres dorées entre les arbres. Quand enfin ils aperçurent les premières maisons du village, Lina sentit dans son cœur une chaleur familière. Elle comprit alors que la lumière de la fleur vivait désormais en elle, non pour être montrée, mais pour être partagée dans les gestes simples, rassurer un enfant, écouter un ruisseau, sourire au vent. La fleur n'était pas qu'une merveille solitaire sur une montagne lointaine. Elle était devenue une partie d'elle-même, une source silencieuse d'espoir et de beauté. Et Lina savait qu'un jour, quand le moment serait juste, elle guiderait à son tour d'autres âmes jusqu'au lieu secret où brillent les fleurs invisibles aux yeux pressés. Le temps poursuivit son cours immuable et Lina grandit. De jeune fille rêveuse, elle devint une jeune femme respectée pour sa sagesse et sa douceur. Bien que sa vie fût simple, elle semblait toujours marcher avec une lumière discrète autour d'elle, une lumière que nul ne voyait mais que chacun ressentait. Les anciens du village disaient qu'elle avait la montagne dans le cœur. Ceux qui passaient de mauvaises journées cherchaient parfois sa présence sans même s'en rendre compte, trouvant dans ses paroles une paix qu'ils n'avaient pas su trouver ailleurs. Une nuit d'automne, alors que les étoiles s'étiraient comme une rivière glacée au-dessus des collines, Lina rêva de la montagne. Dans son sommeil, elle sentit l'appel du lac, de la clairière et de la fleur. Mais cette fois, l'appel était différent. Il n'était plus seulement une invitation, mais une urgence, une supplique. Le lendemain, sans hésitation, Lina prépara un petit sac et prit la route. Le sentier était plus escarpé qu'autrefois, les vents d'hiver avaient grignoté les pierres, les herbes étaient plus hautes, plus sauvage. Mais elle n'était plus l'enfant fragile qu'elle avait été. Chaque pas était sûr, ancré dans une force intérieure mûrie au fil des années. À mesure qu'elle montait, la nuit tombait rapidement. La lune, fine comme un sourire secret, guidait son chemin. Lorsqu'elle atteignit le plateau du lac, elle sut que quelque chose avait changé. Le lac était toujours là, dormant sous la lune, mais l'air était chargé d'une tension inhabituelle. Le vent soufflait par rafales, secouant les pins avec un gémissement bas. Et la fleur, la merveilleuse fleur de lumière, semblait fléchir sous cette bourrasque invisible. Lina sentit son cœur se serrer. Elle s'agenouilla près de la fleur, protégeant son éclat de ses mains. Elle ferma les yeux, laissant son esprit plonger dans le silence. C'est alors qu'elle comprit, la fleur avait besoin d'elle, non pour être défendue contre le vent, mais pour être portée ailleurs. Une peur instinctive la traversa. Avait-elle le droit de toucher à cette merveille ? Mais au fond d'elle, une certitude tranquille grandissait. Ce n'était pas un vol, c'était un passage, un appel. Avec une tendresse infinie, Lina glissa ses doigts autour de la tige lumineuse. La fleur, légère comme un souffle, se détacha sans résistance. Une onde de chaleur courut sur sa peau et elle sentit la vibration douce d'une reconnaissance ancienne. Tenant précieusement la fleur contre son cœur, Lina se leva. Le vent cessa soudainement et un silence profond, dense comme une mer d'huile, enveloppa la clairière. Sans savoir où ses pas l'amèneraient, elle descendit doucement la montagne. La fleur éclairait son chemin, une lueur pâle et stable dans la nuit noire. Lorsqu'elle atteignit une petite vallée oubliée, cachée entre les collines, Lina sut que c'était là que la fleur devait être. Au centre d'un champ d'herbes argentées, un cercle de pierres, presque semblable à celui de la montagne, attendait. Elle s'agenouilla à nouveau et planta la fleur au cœur du cercle. Aussitôt, une douce lumière se répandit, éveillant les herbes, les arbres et même les pierres alentour.
Le vent, apaisé, chanta doucement autour d'elle. La fleur s'épanouit alors d'une manière nouvelle, plus vaste, comme si elle s'ancrait désormais dans la terre même, unissant la montagne et la vallée dans une même respiration sacrée. Lina resta là longtemps, le visage baigné de lumière, comprenant que parfois, aimer, c'est aussi savoir déplacer ce qui est précieux pour qu'il continue à vivre. Et dans le silence éblouissant de cette nuit nouvelle, elle jura de veiller sur ce nouveau sanctuaire, gardienne discrète de la fleur qui brillait sous la lune. Les années passèrent, et la vallée autrefois oubliée devint un lieu de passage pour ceux qui cherchaient sans savoir ce qu'ils désiraient trouver. Sans panneaux, sans sentier tracé, elle attirait ceux dont le cœur portait encore une étincelle d'émerveillement. Certains venaient par curiosité, d'autres poussés par un rêve récurrent ou un murmure dans le vent. Tous repartaient transformés, le regard allégé, l'âme secrètement éveillée. Ils ne comprenaient pas toujours ce qu'ils avaient vu, parfois seulement une étrange lumière dans l'herbe, un sentiment de plénitude inexplicable, mais chacun emportait avec lui un fragment de beauté, fragile et tenace. Lina, fidèle à sa promesse, veillait sur la vallée. Elle n'était pas une gardienne visible, imposante ou directive. Elle était une présence discrète, attentive aux signes, respectueuse des silences. Quand elle croisait un visiteur, elle lui offrait un sourire, parfois un mot, parfois rien d'autre qu'une écoute patiente. Parmi ceux qu'elle guida, il y avait une jeune femme aux yeux fatigués par la ville, un vieil homme qui avait oublié ses rêves, un enfant muet dont les yeux reflétaient des mondes invisibles. À chacun, la vallée offrait ce dont il avait besoin, et Lina, humblement, servait d'intermédiaire. Au fil du temps, les habitants du village voisin commencèrent à raconter que quelque chose avait changé dans la vallée. Que la terre y semblait plus fertile, que les rivières y chantaient plus joyeusement, que les nuits y étaient plus claires. Ils ne savaient pas pourquoi, mais au fond d'eux, ils respectaient cet endroit comme un sanctuaire vivant. Lina vieillit paisiblement, portée par la douceur de son engagement. Jamais elle ne chercha à s'approprier la magie du lieu, ni à comprendre tous ses mystères. Elle savait que certaines choses ne sont belles que parce qu'elles échappent à la possession et au contrôle. Un soir d'été, alors que les étoiles s'étendaient en draperies lumineuses dans le ciel, Lina sentit que son propre cycle touchait à sa fin. Elle marcha une dernière fois jusqu'au cercle de pierre, lentement, savourant chaque pas, chaque bruissement, chaque parfum. La fleur brillait toujours, aussi pure qu'au premier jour. En la voyant, Lina sut que sa mission était accomplie. Elle s'assit dans l'herbe douce, leva les yeux vers la lune pleine, et ferma doucement les paupières. Dans ce moment suspendu, elle sentit la lumière de la fleur se mêler à la sienne, tissant entre elles un lien indestructible. Son souffle se fit léger, comme porté par le vent. Lorsqu'on retrouva son corps au matin, il reposait paisiblement, un sourire tranquille aux lèvres. À ses côtés, la fleur avait libéré une myriade de petites graines lumineuses qui s'étaient dispersées dans la vallée, semant des promesses de beauté nouvelle. Et ainsi, le chant de la fleur qui brillait sous la lune ne s'éteignit pas. Il se répandit, invisible mais vivant, dans chaque recoin de la vallée, dans chaque cœur ouvert à l'émerveillement. Et longtemps après que le nom de Lina eût été oublié, la vallée continuait d'accueillir ceux qui cherchaient, sans le savoir, un fragment d'éternité caché dans la lumière d'une fleur.